sekarang giliran kamu, kenapa malah tiktokan? Oh, sekarang giliran aku. Maaf. Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, aku Vira Kencana dari kelas 12 Farmasi C SMK Bakti Kencana Banjar. Pada kesempatan video kali ini, aku akan menjelaskan kembali materi batuk pada mata pelajaran farmakologi. Tapi sebelum masuk ke materinya, aku mau tanya dulu nih, gimana kabar teman-teman di rumah? Semoga tetap sehat ya. Nah, di masa pandemi COVID-19 kayak gini, tentunya kita harus pandai-pandai dalam menjaga kesehatan. Dan pastinya harus selalu patuh terhadap 5M. Apa itu 5M? Yaitu memakai masker, mencuci tangan, menjauhi kerumunan, menjaga jarak, dan membatasi mobilitas interaksi. Ngomong-ngomong, ngebahas COVID-19, teman-teman pasti udah pada tahu kan salah satu gejala umum dari COVID-19? Ya, batuk. Jadi, aku bakal ngebahas salah satu gejala dari COVID-19 itu, yaitu batuk. Karena pasti di sini ada sebagian teman-teman yang masih bingung apa itu batuk, kenapa bisa terjadi batuk, dan apa penyebabnya, lalu bagaimana cara penyembuhannya. Nah, maka dari itu, aku akan menjawab pertanyaan-pertanyaan barusan di video ini. Jadi, tetap simak videonya ya. Nah, jadi teman-teman, for your information, kalau batuk bukanlah penyakit, melainkan salah satu tanda atau gejala klinis yang sering dijumpai pada penyakit paru dan saluran pernafasan. Dalam bahasa Latin sendiri, batuk disebut dengan tusis, yang artinya refleks yang terjadi secara tiba-tiba dan sering berulang-ulang dengan tujuan membantu membersihkan saluran pernafasan dari iritasi, lendir, partikel asing, dan mikroba. Lanjut, klasifikasi batuk. Batuk sendiri diklasifikasikan menjadi dua. Yang pertama berdasarkan durasi, dibagi menjadi 3, yaitu 1. Batuk akut, di mana batuk ini terjadi selama kurang dari 3 minggu. 2. Batuk subakut terjadi selama 3-8 minggu. Dan yang terakhir batuk kronis, di mana batuk ini terjadi selama lebih dari 3 minggu. Lalu yang kedua, berdasarkan tanda klinis, dibagi menjadi 2. 1. Batuk produktif atau batuk disertai dengan dahak. Batuk ini biasanya disebabkan oleh bakteri dan infeksi pada saluran pernafasan dan dapat diobati menggunakan obat ekspektoran. Lalu 2. Batuk non-produktif atau batuk kering. Batuk ini biasanya disebabkan oleh alergi atau adanya partikel asing yang masuk ke dalam saluran pernafasan, seperti debu dan lain-lain. Bisa diobati menggunakan obat-obatan antitusif. Nah, untuk penata laksanaannya sendiri terbagi menjadi 2. Ada terapi non-farmakologi dan terapi farmakologi. Untuk terapi non-farmakologi sendiri, biasanya penderita dianjurkan untuk memperbanyak meminum air putih dan dilarang meminum minuman yang mengandung kafein ataupun soda. Yang kedua, menghentikan rokok. Yang ketiga, menghindari debu atau makanan dan minuman yang merangsang tenggorokan. Yang keempat, menghirup uap air hangat atau uap mentol. Dan yang kelima, memakan permen obat batuk atau permen pedas. Nah, lalu yang kedua ada terapi obat farmakologi. Nah, terapi obat farmakologi dibagi menjadi 2. Ada terapi obat antitusif dan terapi obat ekspektoran. Yang pertama, terapi obat antitusif. Obat antitusif merupakan obat-obatan yang menghentikan rangsang batuk, menurunkan frekuensi batuk dengan cara menekan refleks batuk. Nah,
antitusif sendiri berdasarkan tempat kerjanya dibagi menjadi dua. Yang pertama yaitu sentral. Contoh obat sentral dibagi menjadi dua, ada narkotik dan ada non-narkotik. Untuk narkotik contoh obatnya yaitu kodein, dan untuk non-narkotik contoh obatnya dextromethorphan dan noscapin. Lalu yang kedua ada perifer, contoh obatnya yaitu antihistamin. Nah, untuk contoh obat-obatan antitusif yang paling sering digunakan banyak masyarakat diantaranya yang pertama ada Koditam dengan kandungan 30 mg kodein dan 100 mg paracetamol. Aturan pakainya sesuai petunjuk dokter. Lalu yang kedua ada Woods Peppermint antitusif sirup. Nah, aturan pakainya sendiri untuk anak 6-12 tahun yaitu 1 sendok teh 3 kali sehari. Dan untuk anak di atas 12 tahun dan dewasa 2 sendok teh 3 kali sehari. Yang ketiga ada Longatin 50 mg dengan kandungan noscapin 50 mg. Nah, aturan pakainya sendiri yaitu untuk dewasa 4 kali 25 sampai 50 mg atau sesuai petunjuk dokter. Lalu yang keempat ada Conidin tablet. Nah, untuk Conidin tablet sendiri ini merupakan obat yang paling sering digunakan masyarakat karena mudah didapatkan. Nah, aturan pakainya untuk anak di atas 12 tahun dan dewasa 1 sampai 2 tablet 3 kali sehari. Dan untuk anak 6 sampai 12 tahun yaitu setengah tablet 3 kali sehari. Dan yang terakhir ada Maxtril antitusif sirup. Nah, aturan pakainya untuk anak di atas 12 tahun dan dewasa 1 sendok teh 3 kali sehari. Untuk anak 6 sampai 12 tahun setengah dosis dewasa, dan untuk anak di bawah 2 tahun 1/4 dosis dewasa. Lalu yang kedua ada terapi obat ekspektoran. Obat ekspektoran sendiri merupakan obat-obatan yang dapat merangsang pengeluaran dahak dari saluran pernafasan dengan cara merangsang selaput lendir lambung. Nah, untuk contoh obat-obatan ekspektoran sendiri yang paling sering digunakan banyak masyarakat diantaranya yang pertama ada Siladex mucolytic ekspektoran sirup dengan aturan pakai untuk anak usia 5-10 tahun yaitu setengah sendok teh 3 kali sehari, dan untuk anak usia di atas 12 tahun dan juga dewasa yaitu 1 sendok teh 3 kali sehari. 2. Ada obat Ambroxol 30 mg dengan aturan pakai untuk anak usia 6-12 tahun yaitu setengah tablet setiap 2-3 kali sehari. Lalu untuk anak usia di atas 12 tahun dan dewasa yaitu 1 tablet setiap 2-3 kali sehari. Lalu yang ketiga ada Woods Peppermint ekspektoran sirup dengan aturan pakai untuk anak usia 6-12 tahun yaitu 1 sendok takar 3 kali sehari. Untuk anak usia di atas 12 tahun dan dewasa yaitu 2 sendok takar 3 kali sehari. Nah, yang keempat ada Bisolvon ekstra sirup dengan aturan pakai untuk anak usia 2-6 tahun yaitu 2,5 ml 3 kali sehari. Untuk anak usia di atas 6 tahun sampai 12 tahun yaitu 5 ml 3 kali sehari. Dan untuk dewasa yaitu 10 ml 3 kali sehari. Dan yang kelima ada obat Guaineficin 100 mg dengan aturan pakai untuk dewasa yaitu 2-4 tablet setiap 2-4 kali sehari. Lalu untuk anak usia 6-12 tahun yaitu 1-2 tablet setiap 1-3 kali sehari. Nah, sekian video dari aku. Mohon maaf apabila ada banyak kesalahan dalam pengucapan dan penyampaian pada video ini. Terima kasih sudah menyimak videonya. Semoga bermanfaat untuk teman-teman di rumah. Aku Vira Kencana izin pamit. Tetap jaga kesehatan, jangan lupa pakai masker, and have a nice day.